次は大船です。The next station is 大船 JO9. まもなく大船。お出口は右側です。東海道線、根岸線と湘南モノレールはお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is 大船 JO9. The doors on the right side will open. Please change it for the Tokaido line, the Negishin line, and the Shonan monorail line. Please watch your steps when you leave the train. ご乗車ありがとうございました。まもなく大船です。お出口は右側です。お年物お忘れ物にご注意ください。東海道線の左方面、今朝は茅ヶ崎、東方面をご利用のお客様は3番線から58分発熱海行き階段をご利用になりまして、3番線からの発車です。まもなく大船に到着です。ソウル線の世代交代です。横須賀ソウル線の世代交代。よく見てごらん。山手線で行きたいの。では